ДӀадахана долуш долу хутбашкахь вай ялсамане охӀланах болуш болу, АллахӀ Дала царна кечйина йолуш йолу хӀусамаш, царна югӀур йолуш йолу царна гӀаланаш йийцира вай. Амма цхьа а гӀала яц, цхьа а хӀусам яц, яс хуьлуш яц уьш. Цу чохь мебель хуьлу, цу чохь хьехаш хуьлу, цу чохь дахарехь цунна оьшуш долу хӀума хуьлу цу чохь. Амма оцу ялсамане чохь долуш долу оцу мебель уггар дукха хьехийнарг хӀун яра аьлча, уьш майгаш ду Дала хьехийнарш. Уггар дукха Дала оцу чохь хьехийнарш майгаш хӀунда хьехийна те? Оцу ялсамане чохь верг болх беш хир ма вац иза, я Ӏибадат деш хир ма вац иза. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь вай зезийна, цул тӀаьхьа ша ялсамани чу кхаьччул тӀаьхьа даимна садоӀуш, даимна зовкх хьоьгуш, даимна паргӀатонгахь хир ву иза, цундела даимна вижина Ӏаш хир ву иза. Дукха хьолахь йолуш йолу хан даим вижина Ӏаш хир ву церан. Цундела Дала дукха хьолахь дийцинарш майгаш ду цу чохь. Дала Къуръан чохь боху: «في جنات النعيم على سرر متقابلين». Уьш хир бу хьуна шайн ниӀмате йолуш йолу ялсамани чохь, «على سرر متقابلين». Майгаш тӀехь хир бу хьуна уьш, дуьхь-дуьхьал бирзина Ӏаш хир бу хьуна уьш, шайн вовшийн къамелаш деш хир бу хьуна уьш. Дала кхечанхьа боху: «ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين». Ша АллахӀ Дала боху церан дегнаш чуьра вовшийн хьагӀ йолуш долу, вовшийн цабезамаш долу, хер долуш долу хӀума, ша дерг вон мел долу хӀума церан дегнаш чуьра дӀа а бахана, уьш хир бу хьуна шайн майгаш тӀехь дуьхь-дуьхьал бирзина Ӏаш хир бу хьуна уьш боху. سرر موضونة, уьш майгаш дийцина, цунна куц дийцина АллахӀ Дала. Уьш дуьйцина хир ду хьуна, цунна юккъара юьйцина хир ю хьуна боху иза. Тахана вайна сурт хӀотта, цу заман чохь ца хилла хир ду иза. Амма тахана вай сетта хилча, и майга кӀеда хилийта, и вай сетта хилча майга кӀеда хуьлу вай цунна. И цунна оцу ялсамани чохь долу майгаш дуьйцина хир ду хьуна цунна юккъераш боху. Цунна долуш долу когаш хир ду хьуна цунна, дешех дина хир ду хьуна уьш. Деши, жовхӀаршца кхелан кечдина хир ду хьуна церан майгаш аьлла. Дала Къуръан чохь кхечанхьа боху: «متكئين على سرر مصفوفة». Уьш дӀатевжина хир бу хьуна, нисса могӀарехь дӀанисйина долуш долу майганаш аьлла. Иштта хьахийна Дала Къуръан чохь кхечанхьа. Нисса могӀа-могӀарехь, иштта дӀо тӀехьа теттина, хьалха теттина, дӀасайтеттина хир дац хьуна уьш боху. Уьш могӀарехьа нисса дӀанисдина хир ду хьуна уьш боху. Нисса могӀарехь, и нисса могӀарехь дӀахӀиттина хилар. «وزوجناهم بحور عين», ша царна хьурул Ӏийн маьхкарий хӀусамнаной бийр ма бу ша царна, аьлла Дала Къуръан чохь хьахийнарг. Ӏеламнаха боху, и могӀарехь нисса дӀанисйина и майгаш хилар, и шен доьзалехь ша цхьана гулехь хир ву хьуна и бохург ду боху цуьнан маьӀна. Шен доьзалехь шен цхьана гулехь хир ву хьуна иза, цхьаъ дӀогахь волуш, важа хьулехь волуш, иштта хир бац уьш ялсамани чохь. Дала Къуръан чохь хьахийна ду-кх, и майга айина хир бу хьуна. И церан майгаш хир ду хьуна лакха, лакха хир ду хьуна и майгаш цунна. И бохург хӀун ду? Майгаш оцу лакха хилар, Алла, Ӏеламнаха боху, шен Дала шен делла долуш долу ниӀматех зовкх хьехаргахь кхин а соввоккхуш ма ду и боху. ХӀунда аьлча и майгана тӀехь лакха хьалаваьккхинчу хенахь, оцу лакхара дӀа чу хьаьжча, АллахӀ Дала шена делла долуш долу оцу ялсаманехь шена елла йолуш йолу шен хӀусамаш, шен бешаш, оцу ялсаманехь шена Дала делла долуш долу шен ниӀмате, оцу майгана и лакха тӀера чу а хьоьжуш, оцу шен ниӀматех соввер волуш хир ма ву и боху. АллахӀ Дала и ниӀматех и майгаш лакха хир ду бахар, оцунна и доьгӀна ма ду боху. فرش, فراش, мотт бу и. Оцу майгана тӀе биллина болуш долу меттанаш хир ма ду айина аьлла цо. И меттанаш хир ду хьуна айина, оцу майгана тӀехь биллина болуш долу гоьнаш, тӀекӀал тӀе йохкуш, тамми гоьнаш йохкуш, оцу майгал лакха айъелла хир ю хьуна гоьнаш. И гоьнаш айина хилар ю бохуш Ӏеламнаха боху. И майга мел цалций кӀеда хир бу, мел ахана хир бу цунна и майга аьлла, иштта дийцина ду и боху, оцун маьӀна и ду боху, цунна гоьнаш лакхара айина хир ю боху. فرش الجنة, оцу майга тӀехь хир йолуш йолу гоьнаш, мотт муха хир бу аьлла бийцича, Дала Къуръан чохь боху: «متكئين على فرش بطائنها من استبرق». Церан меттанаш хир ду хьуна боху Дала. Уьш меттанаш тӀехь агӀор бевлла, дӀа а тевжина Ӏаш хир бу хьуна, церан меттанаш чухула агӀор цунна тоьхна долуш долу кӀаде шовк хир ду хьуна цунна. Ӏеламнаха боху, цхьа а хӀума вай дуьнен чохь долуш долчу хӀуманах цхьанна хӀуманах тера хир ма дац оцу ялсамани чохь дерг. АллахӀ Дала бохуш дерг, уьш дӀа а тевжина, оцу вайн тахана сурт хӀотталур долуш долу хӀума, вай муьлхха тӀедугӀуш долу духар, вай, масала, костюм хилийла, кхин хӀума хилийла вай, тоьгучу хенахь чухула агӀор вай тоьгуш долу кӀаде муьлхханиг мегар дара иза-м, даа ца делчхьана олий, бен дӀа а доцуш тоьгуш долу чухула кӀаде, вай цу дугӀуш долу духар уггар хазал ара агӀор хуьлуш ю вайн. Дала Къуръан чохь хьахадар муха хилла, и мотт чухула агӀор шовк хир ма ду цунна аьлла. Тахана вайн дуьнен чохьа вай сурт хӀотталуш долу, вайн дуьнен чохь механа уггар деза дерг и шелк дара иза. Дала иза ялсамани чохь волчун мотт чухула агӀор, уггар гӀийла агӀо вай сурт хӀотталийта иза шелк хир ма ду аьлла. ТӀаккха Ӏеламнаха боху цунна, цунна нагахь санна чухула агӀор шелк хилчахь, ша йолу хазал ара агӀор цунна хуьлуш хилчахь, ванах, цунна арахьа агӀор муха хир яра те аьлла цара. Ӏан СаӀид бин Джубайре дийцина цо аьлла цунна, и истабракъ бохуш долу, и чухула агӀор тоьхна дерг, истабракъ. Иза шелк хир ду иза, цуьнан арахьа агӀор дерг нуьрах дина долуш долу кӀади хир ма ду. Тахана вай хьекъале хьа ца лацало нуьрах кӀади муха хир дара те аьлча, амма оцу ялсамани чохь вай цунна сурт хӀотталур доцуш долу нуьрах хьа а лацалуш деш кӀади хилчахь муха хир дара, оццул хаза хир ма бу цуьнан мотт боху цунна. Ялсамани чохь йийцина йолу диванаш хир ю аьлла цунна. Дала Къуръан чохь боху: «إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون». НиӀматехь болуш болу, ялсамани чохь болуш болу нах хир бу хьуна, ниӀматехь хир бу хьуна уьш оцу ялсамани чохь, уьш хир бу хьуна, оцу шайн диванаш тӀехь хир бу хьуна боху. И диванаш тӀехь болуш дӀахьоьжуш хир бу уьш. Дала Къуръан чохь кхечанхьа боху: «فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون». Тахана оцу ялсамани чохь берш, уьш хир бу хьуна керстанах, боьлуш хир бу хьуна уьш дуьнен чохь болчара, уьш шайх беларе терра, «على الأرائك ينظرون», шайн диванаш тӀехь болуш дӀахьоьжуш хир бу уьш цаьрга. Дала Къуръан чохь кхечанхьа боху: «متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا». Уьш хир бу хьуна боху, оцу шайн диванаш тӀехь болуш хир бу хьуна уьш, тахана дӀатевжина, оцу шайн диванаш тӀе дӀатевжина Ӏаш хир бу уьш, царна я малх кхеттина, я шело хьакхаелла, царна новкъарло хир яц хьуна царах. Иштта оцу ялсамани чохь и мотт буьйцуш, цхьа а мотт бац, шен царна гӀайбано бен хазбеш бац иза. Мел кӀеда и мотт хиларх шен царна гӀайба ца хуьлуш хуьлуш бац иза. И гӀайба оцу майгана хазал тоеш, оцун аьхна хилар и тодеш дерг гӀайба бара вайна. Дала Къуръан чохь: «ونمارق مصفوفة», аьлла гӀайбеш хьахийна. Оцу церан майгаш тӀехь хир ду хьуна, гӀайбеш хир ду хьуна могӀара нисдина охьадехкина. Цуьнан хазал, оцу гӀайбано шортта гӀайбеш хир ду уьш, могӀара нисдина охьадехкина гӀайбеш хир ма ду хьуна аьлла. «وزرابي مبثوثة». Кузанаш хир ду хьуна дӀатийсина. Хьо дӀахьаьж-хьаьжча дӀатийсина, хьуна гена ваха ца веш, хьуна охьахаа дан диъанчахь, хьо меттахь охьахуур ву со аьлчахь, иза меттахь дӀатийсина кузанаш хир ду хьуна царна. «منابر أهل الجنة». Оцу ялсамани чохь болчарна дийцина иштта минбарш аьлла. Минбар ша хӀун ю? Имам хьала а ваьлла, хьехам бан хьала волуш волу лекха меттиг ю-кх иза. Хьала а волий, хьехам бан цига охьахууш волу меттиг ю-кх. Ялсамани чохь болчарна АллахӀ Дала царна минбарш йийр ю хьуна аьлла. Минбарш хир ю хьуна цара, цара йина йолу шайн Ӏамалшка хьаьжжина. Ӏан СаӀид ибн Мусаййибе дийцина, Дела реза хуьлда цунна, أنه لقي أبا هريرة. Абу ХӀурайратана дуьхьал шена кхаьччахь, оцу Абу ХӀурайрас аьлла цунна, ша боьху сийлахь волчу АллахӀе аьлла цо: «Хьой сой вай ший ялсамани чохь базарх дала цхьаьна тухийла вай шиъ», аьлла цо. Хаттар боху цунна: «أفيها سوق؟» Ванах, ялсамани чохь базар оьшу ткъа? Оцу ялсамани чохь базар хир ю ткъа? Аьлла хаьттара цо. Абу ХӀурайрас элира боху: «Хир ю, — элира цо, — и базар хир ю вайн цигахь». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш хезна шена аьлла: «أهل الجنة», оцу ялсамани чу доьдуш долу адам оцу ялсамани чу а дахана, шай-шайн Ӏамалшка хьаьжжина, шай-шайн хӀусамашка уьш дӀатарбеллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хӀора пӀераскан дийнахь, хӀокху дуьнен чохь хир долуш долу пӀераскан дийнахь иштта де мел хан йолу вайн, оццул хан дӀаяьллачул тӀаьхьа азан деш, азан дӀакхойкхур ду боху адаме. ХӀора ден дуьнен чохь йолуш йолу хан аьлла хӀунда аьлла я, оцу хьадисехь? ХӀунда аьлча ялсамани чохь волчун кхин цкъа а буьйса йогӀур ма яц царна. Цкъа а дӀабуьйш хир ма бац уьш, цкъа а гӀеллуш хир ма бац оцу ялсамани чохь берш, даимна зод хьоьгуш хир ма бу уьш боху. Цундела де а, буьйса а даим лаьттар долуш долу де хир долуш хилчахьа, царна оцу дуьнен чохь йолуш йолу хенан чохь вай чекхдолуш долу и ворхӀ де чекхдаьлла, хӀора пӀераскан дийнахь, рузбан дийнахь вай азан дечу цара дийнахь азан деш хир ду боху. Ша долу адам цига дӀагӀур ду тӀаккха. АллахӀан хьошалгӀа гӀур ду хьуна уьш цу дийнахь цигара боху. Оцу хьошалгӀа шаьш дахча, цхьана бешахь беш гур ю хьуна царна. Оцу бешахь вуно чӀогӀа хаза беш гур ю царна оцу ялсамани чохь, кхин хаза хила йиш йоцуш. Царна оцу бешахь гур ду хьуна боху. АллахӀ Дала царна кечйина, охьаховша кечйина хӀоранна минбар хир ма ду боху. Цхьаболчарна нуьрех дина минбарш хир ду, цхьадолчарна дешех дина хир ду, вукхарна детех дина хир ду. Уггар лахара ялсамани чохь цу чохь болчарех мискаха, кафурах дина долуш долу минбарш хир ду боху царна. МуӀаз ибн Джабалера дийцина, Дела реза хуьлда цунна: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», ва пайхамар олуш хезира шена аьлла, «قال الله عز وجل», сийлахь волчу АллахӀа боху аьлла: «المتحابون في جلالي», шен дуьхьа вовшех безаш хир болуш болчу нахана ша нуьрех минбарш йийр ма ю царна аьлла Дала, аьлла. Оцу сийлахь волуш волу АллахӀа вай оцу ялсамани чохь зовкх хьоьгучарах дойла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إن الله غفور رحيم فادعوا الله موقنين بالإجابة. Дала Къуръан чохь дукха хьолахь оцу ялсамани чохь берш хьехочу хенахь даима дӀатевжина Ӏаш бохуш балийна уьш даима. Хойшина Ӏаш ца аьлла, хӀиттина лаьтташ ца аьлла. Даима дӀатевжина Ӏаш, дукха хьолахь Дала Къуръан чохь хьахабар уьш, оцу ялсамани чохь берш буьйцучу хенахь дӀатевжина Ӏаш бу аьлла уьш. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. متكئين فيها على الأرائك. Уьш хир бу хьуна шайн диванаш тӀехь дӀатевжина Ӏаш аьлла. Кхечанхьа аьлла: متكئين على سرر مصفوفة. Уьш могӀарехь дӀаниссина долу майгаш тӀехь дӀатевжина Ӏаш хир бу уьш аьлла бийцина. Дала Къуръан чохь кхечу аятехь боху: متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. Уьш хир бу хьуна оцу ялсамани, оцу майгаш тӀехь дӀатевжина Ӏаш хир бу хьуна уьш, шайна хьадоьхуш, хьада тхуна стоьмаш, хьада тхуна маларш, хьада бохуш, шайна хьадоьхуш хир ма бу хьуна уьш боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долуш долу хьадис. Ялсамани чохь волуш волу стаг, Делан Элчано аьлла, дӀатевжина Ӏаш волуш волу стаг, цкъа дӀатевжинчуьра кхин меттах ца волуш, цигара кхин ха ца хоржуш, цигара я гӀелла а ца луш ша дӀатевжина Ӏачуьра 40 шо дер ма ду цунна боху. Оцу 40 шарчохь цунна мел оьшург тӀедахьаш, цунна бӀаьргана хаза мел хетарг тӀедахьаш, цунна мел дезарг даар тӀедахьаш, оцу кепара лаьттар ма ву иза, оцу кепара кӀеда хир ма ду, оцу кепара аьхна хир ма ду и майгаш, хьуна цунах кхин гӀелвалар доцуш аьлла. Ялсамани чохь дийцина долуш долу пхьегӀаш йийцина вайна. Оцу ялсамани чохь йолуш йолу пхьегӀаш дешех, детех хир ю аьлла. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تلبسوا الحرير ولا الديباج», аьлла пайхамара. Аша шёлк хӀума тӀе ма йохалаш, «ولا تشربوا في آنية الذهب والفضة», я аша деши, детех хӀуманех пхьегӀан чохь хи а ма молийлаш, малар ма молийлаш, я цу деши, дети пхьегӀан чохь йолу хӀуман чохь яа хӀума ма йоийлаш. Уьш керста нахана тахана дуьнен чохь йина шуна, вайна уьш эхартахь ялсамани чохь дина шуна, аьлла вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечанхьа вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Анас ибн Малика дийцина хьадис ду хӀара, шена вай пайхамар олуш хезира шена аьлла: ялсамани чохь уггар лахара, уггар лахара даража тӀехь волуш волу, ялсамани чохь волуш волу стеган цунна хир ду хьуна, цунна хьадалча, бадалча цунна гӀуллакхе хьовсуш болу нах хир бу хьуна, 10000 стаг хир ву хьуна цунна гӀуллакхе хьовсуш верг боху. ХӀора стеган карахь шишша кад болуш хир ву хьуна уьш. Цу хӀора кеда чохь царна даарш хир ду хьуна цунна. Цхьана чохь дерг вукхунна чохь доцуш, оцу кепара баш-баш долу даарш хир ду хьуна уьш, аьлла вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу чохь долуш долу оцу даарах, аьлла цо, оцу чуьра даарах дуур ма ду цо уьш, цхьана кеда чуьра дуучу хенахь даар дара, оцу цхьана кеда чуьра ма даъара, массо а кедаш чуьра дуур ма ду цо иза. Оцу дуьххьара кеда чохь ша хӀума кхоллучу хенахь, цунна хилла болуш болу чам, цунна мерзалла, цунна дикалла, иза тӀаьххьара кеда чуьра ша кхоллучу хенахь, иза чам къасталуш хир ма ву иза. Вай дуьнен чохь санна, вуза мел вуза чам дӀаболуш хир бац хьуна цунна, ша цо яа мел ю а марзалла къасталуш, мел дукха яахь, иштта хир ма ву хьуна цунна боху. Цул тӀаьхьа и яа хӀума ша еанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа мисканца, хьацарца, миска хьожанца дегӀах дӀакъаьстар ю хьуна цунна иза. Я ара воьдуш хир вац хьуна иза, я багара туй долуш хир вац хьуна иза. Оцу кепара хир ма бу ялсамани чохь зовкх хьоьгуш берш а боху. Дала Къуръан чохь кхечанхьа: «ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير». Царна гонах хьийзаш хир ма бу цунна. Церан гӀуллакхе хьовсуш берш АллахӀ Дала оцу ялсамани чохь кегий нах хазалла болу болуш, оцунна мел оьшург царна, церан ша болу болх, некъ оцу ялсамани чохь волуш волу стагана, цунна оьшург латтар, цунна гӀуллакхе хьажар бан кхин болх, некъ боцуш болу кегий нах хир бу уьш. Царна дахьар ма ду боху, дети кедаш чохь, дети стаканаш чохь маларш дахьар ду царна боху. كانت قوارير. Къаварир бохуш Ӏеламнаха хӀун боху? Иза дети хир ду хьуна боху. Амма ангали санна чекх са гуш долу дети хир ду хьуна боху. И дуьйцуш Ибн Ӏаббаса аьлла, Дела реза хуьлда цунна, ялсамани чохь вай деши, дети бохуш вай дийцарх, ялсамани чуьра вай кӀадинаш вай дийцарх, ялсамани чуьра вай уьш деши, масала, деза тӀулгаш вай уьш дийцарх, жовхӀарш вай дийцарх, Хьо лаьттахь долчу цхьанний хӀуманах тера ма дац уьш, аьлла цо. ЦӀе йоцург цу шинне тера йолуш цхьа а хӀума ма яц, оцу ялсамани чохь дерг хьо дуьне чохь долчу тера хӀума ма дац аьлла. Ибн Ӏаббаса аьлла, Дела реза хуьлда цунна, нагахь санна хьо дуьнен чохь долуш долу дети хьаэцна, ахь мозий тӀемал ахь и жӀов тоьх-тоьх ахь и дуткъа дича, цунна тӀехьа долуш долу хи гур ма дацара цунна чохь, аьлла цо. Ахь оццул и дети дуткъа дичи, хьуна дехьа долу хи гур ма дацара, амма ялсамани чохь долуш долу детех йина йолу пхьегӀаш, уьш шен чу доьттина долуш долу хи. Ангали санна чекх са гуш хир ду иза, дети санна кӀай хир ма ду и боху. قوارير من فضة قدروها تقديرا. Дала Къуръан чохь кхечанхьа боху. И пхьегӀаш хир ю хьуна, цунна чу доьттина долуш долу маларш, цу пхьегӀашна диллина долуш долу даарш хир ду хьуна боху. Уьш мел хир ду те аьлча, тахана хьуна доьттачохь, я хьуна доьттина чохь дерг, я хьоьга мала ца луш совнах хуьлу цу чохь, я хьуна Дала аса кхин а и доттахь суна, я далахь кхин а мер ма дара аса аьлла, я кхачам боцуш хуьлу хьуна цу чохь дерг боху. Амма ялсамани чохь долу хьуна дерг долуш долу хьакховдийна болуш долу кад, хьуна хьакховдийна долуш долу стакан, цу чохь дерг ахь дӀамеллачул тӀаьхьа, кхин совнах, суна кхин а тӀедалар кхара аьлла, я тӀеоьшуш хир ма вац хьо, я совнах ду аьлла, цу чохь бух дуьсуш хир ма дац хьан боху. АллахӀ Дала иштта оцу адаман кхачо йолчул, цунах там хир болчул чохь хир ма ду цунна боху. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа вай оцу хаза йолуш йолу, оцу вайна йийцина йолу оцу ялсамане даха пурба лойла вайна. Оцу сийлахь волуш волу АллахӀа вай цига даха Ӏамал ечарех дойла вай, вай ойланаш, вай дегнаш вай тодина, вайна шен хьесталар дезар, вайна шен муьтӀахь хилар хаздар вайна лойла вайна сийлахь волуш волу АллахӀа. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.